Bilâ parkara sè bhendher bi' sètan ta' èbâghi sajân-lanjhâng. Nèka dhâbuna Ghustè Nabbhi sallallahu alaihi wasallam. Sè ta' pernah èbâghi sakalè molaè. Cara sètan ta' maghi, cem-macem jhâlân. Kadhâng lèbât dhi ana', lèbât dhi rèng towa, lèbât dhi binè, lèbât dhi majhâdhi, tarètan. Bânnya' jhâlân ta' maghi, lèbât dhi rèng matè, lèbât dhi pangantan, lèbât dhi lo-parlo. Dhâddhi sajuta alasan nèka. Dhâddhi sètan nèka hebat-hebat. Kaangghuy nyoba nèka. Lha, makèn kaangghuy salamet dhâri ghudhâna sètan, jhâlân kalowarra. Nyo'on tolong torè ka Allah Ta'ala, jhâ' tang-tangan ka sètan. Nyo'on tolong bisa noro' atorna, bisa ajhâuwi laranganna. Pas segghut matorè ngajhi nèka la aman odi'. Ayyuhal asyiqu ma'nan husni husfina mahruna ghalin liman yahtubuna. Jasadun maunan wa rauhun fil ana, wa jufunun la tadzuqul wasana. Wa fu'adun laisa fihi ghairuna, wa idza ma syi'ta addus samana. Addis samana. Fafni in syi'ta fana'an sarmadan, fal fana yudni ila dzikal fina. Wa khla'it na'lain in ji'ta ila dzalikal hayyi, fa fihi qad sama. Dhâddhi ayyuhal asyiqi, orèng sè kerro. Kerro ka ma'na dâ' ka nèra'èn kabhâghus, dâ' ka tèra'an kabhâghusân, dâ' ka nèra'è kabhâghusân. Mahruna ghalin, dhinèng mas kabinna orèng sè terro bhâghus ghalin panèka sanget larang. Ca' Madhurâna, ujian masalah bhâghus nèka sanget rajâ nèka. Lè napa noro' jhubâ', sampèyan napa noro' sè bhâghus, kan sanèka. Mon jhubâ' tadâ' ujina. Èngawat, calaka sampèyan neng akhèrat. Mon masalah bhâghus, ujina luar biasa. Kasèra liman yahtubuna. Nèka andi' orèng sè usaha kaangghuy bhâghus. Jasadun, mereka jasad, bangunan sè èpakoros. Jadi mereka jasad ujina pertama. Mereka bâdân kasar nèka ujina masalah bhâghus. Mereka nèka mereka pèkkèran. Tapè tembus jhâ' nyorot mereka pèkkèran èngghi, mereka jasad èngghi. Sè pentèng jhâlân kalowar torè kalako. Nyorot orèng kabhâghusân kabbhi mayoritas, ta' endâ'. Tapè awas sampèyan dhila matè, ètayangngaghi salana sampèyan. Padhâng kabbhi. Dhila napas terakhir neng tas lèncak. Kasossa'an kènè' sobung bhândhinganna, kakasta'an èngghi sossa èngghi. Ta' bisa ètabâng sossa bân kasta kènè'. Orèng kasèra sè ètayangngaghi ka orèng sè ta' atobhât. Sobung tayangan rèng ta' atobhât, bârâs-bârâs. Sehat, bâdân bâlâ seggher. La tèdung, kena sot-kosot, la tèdung. Bu moso alako ngakalè bus-bus. Kèng ta' ghering sakalè. Kèng awas tèng matè. Coba empèyan obâ molaè atobhât. Sakedhi' sanyè' ghering, sanyè' ghering. Anapa masa nèka sala sè lambâ' karo èpadhângngaghi jhâ' la. Dhâddhi jhâ' takejjhât empèyan. Mon jhâ' atobhât. Mon atobhât, napa sè tèbâ ka empèyan la tarèma marè. Oh, arè tang sala sè lambâ' tèbâ. Ghânèka marè. Mon ta' atobhât sobung tayangan. Wa rauhun fil ana, bân kabâdâ'ân roh, jiwa bâdân è dâlem kapaya'an. Ghânèka. Wa jufunun la tadzuqul wasana. Bân pangabâs ta' bisa saè tèdung. Ta' nyaman tèdung. Mon rèng atobhât, tèdungnga ta' dhuli ngèdhâng. Mon ta' atobhât sabâ, herr, kok jhâ' la, ta' la mayyit matè, mayyit pon. Ta' ngerrè. Sè tangèna bu in-mainan ghâllu, main rèmè. Ngobrol arasanan orèng, buru tangè. Nèngghu TV, buru tangè. Coba ghun neng-neng, ser, entar iku. Mon atobât enten èpalaèn bi' Pangèran. Wa fuadun laisa bi ghairuna. Wa fuadun bân atè. Laisa bi tadâ' atè ghairuna atè ingat Allah Ta'ala wa Rasulih. Ingat ka kabâdâ'ân abâ'. Ghânèka. Wa idza syi'ta addi samana. Bân nalèkana kasokan sampèyan addi majâr sampèyan as-samana adâ' ka arghâ. Sè maksod ngabbhi ibadah. Ghânèka. Fafna in syi'ta fana'un sarfana'an sarmada. Dhâddhi, soro kabbhiyâghi ibadah, soro jhâ' kennal bâkto. Lè' ca'-oca'an ngabbhiyâghi ibadah ta' kennal bâkto, nè bânnè pas jhâ' ron-toron dilanggar bânnè sanèka. Makè tar ngarè' nyebbhut, jhâ' bu-ambu, anangghâlâ nyebbhut sanèka. Jhâ' bu-ambu nyebbhut sanèka. Nè ngabbhiyâghi ibadah, nya, nè latè. Bisa mon ca'na latè sèra bhâi. Ghi mon ta' latè, ghi ta' kèra bisa. Torè, kanè kèngaè kaodi'ân akhèrat. Kaodi'ân akhèrat nèka bânnè ghun sajuta taon, sajâng-lanjhângnga. Mon neng alam dhunnya kan èbâtessè bi' Allah Ta'ala, 60, 50, 70, dut pon, ngallè karo ghun. Torè pas ghun mèkkèr, malè ta' dâlmos sè èbâdâ. Kanè serrèna abâ'na torè. Jhâ' kasengka. Kadhung calaka'-calaka' ongghu neng akhèrat bânnè ta' neng tabâng. Sèrana abâ'na. Kadhung ontong-ontong ongghu. Tapè odi' neng alam dhunnya mon ta' alako kalakowan sè ghibâ ontong, kamma ontong ghi' ta' bisa. Torè paongghuwân maos shalawat, paongghuwân noro' pangajiân. Sanèka. Malè kobâsa sampèyan neng attas lècak è napas terakhir kobâsa. Kobâsa sampèyan pas neng ghânèka. Mon mangkèn ta' èkarassa mon ta' atobât, dâ. Dhu, mala lambâ' ro pangajiân. Wis iyâ dâ' iyâ, ko' jârèya ngabâ' ta' atobât. Orèng ta' atobât nè ta' ambeddhâs jâ' accem. Orèng ta' ambeddhâs jâ' accem. La kabâlâ sajuta kalè masalah akhèrat. Palèng ghun ghellâ'-ghellâ'ân. Ta' ngongo buwâ sapè, nèko. Pangajiân dâ' ollè nèko. Ta' kabâlâ orèng sè ta' atobât, ghellâ'-ghellâ' ghun. Awas jhâ' ghuna ghellâ' malolo. "Falyadhaku qalila wal yabku katsira." Allah Ta'ala odi' neng alam dhunnya jhâ' ghellâ'-ghellâ'ân bânnè en-maènan nèko. Atobât bâdâ bân Pangèran. Ghâremma mon sanèka. Dhâddhi, "Fana yudni ila dzikal ghina." Artèna orèng mon ngabbhiyâghi nyemma' ka Allah Ta'ala ongghuwân, bhâkal ngartè kasokan Allah Ta'ala. Kan sanèka. "Wa khla'in na'lain," bân mokkala sampèyan dâ' ka dhunnya bân akhèrat. "In ji'ta ila dzalikal hayyi." Lamon dâteng sampèyan dâ' ka'dissa' parkara sè perkampungan, sè maksod sampèyan dâpa' ka alam kobhur. Dhâddhi sampèyan jhâ' lè-tolèyan. Mon jhâ' mèkkèr kaodi'ân akhèrat, jhâ' atolè. Sè maksod jhâ' lè-tolèyan, jhâ' mèkkèr lagghu' dumma lempon, sè lalu mèkkèr kaodi'ân akhèrat. Soal dhunnya kalako. Pas pasra'aghi ka Allah Ta'ala, nèka carana. Hasèl iyâ ta' hasèl sè iyâ, sè pentèng èpabhendher cara. Engko' mèkkèr kaodi'ân akhèrat bhâi satèya. Sanèka. Bânnè pas ta' alako dhunnya. Fa bihi qad summa parkara summa. Mon sampèyan mon salalu mèkkèr kaodi'ân akhèrat, odi' neng alam dhunnya mangkèn nèka, atèna cemerlang. Tèra' atè. Dârâ mading tèra' atè, senneng odi'na sampèyan. Suhu masalah. Dhâddhi atèna mon ta' tèra', masalah malolo odi' nèka sèra bhâi. Bermasalah odi'. Nèka la manyaman odi' kabbhi. Dhu, nèser. Sè lakè' la ta' praktek polè ajhâr nè padâ karo ghun teori. Praktek nè sè lebbi rèpot. Padâ karo teori maca kètab, kèng ta' alako, ta' mraktekkaghi nya'-bânnya'an. Sè rèpot mraktekkaghi èssèna kètab. La èkala' yâ, sè binè' enten, sè lakè' enten. Dâremma paghi' è akhèrat kèra-kèra. Kan sanèka mon ta' mraktekkaghi ghun tao maca, ta' mraktekkaghi èssè. Ta' la budhu. Dhâddhi praktek bân maca nè ta' padâ. Praktek nèka jhâ' sè ngaca budhu atana' malolo kèng ta' adhâ'âr ka nasè'è. Apa? Maca nyaman, mon praktek nèka adâ' atana' èdhâ'âr, nah, sini praktek nyaman. Taba adâ' atana' bân sè adhâ'âr. Wah, padâ nakal sè binè', nakal sè kola noro' pangajiân. Buktèyaghi cem-macemma pangajiân pas kalako. Secara enga' nèka kalako. Pas rassa'aghi, ra senneng terrossaghi, ta' senneng eppèn. Padâ bân dhâ'ârân, jhâ' ngoca' ta' nyaman dhâ'âr ghâllu. Dhâddhi cem-macemma pangajiân coba kabbhi, toro' dhi sampèyan. Kabbhi sè saè toro' gini, jhâ' la-nyala'aghi. Nèka cara. Kèng pongguwân palèng ngartè sampèyan. Wa anil kaunaini ghunmun khali'a, bân dhâri bâdân salaèn Allah Ta'ala wa Rasulih jhâ' èjhâbbhi jhâ' madhurâ. Artèna sampèyan odi' neng alam dhunnya jhâ' asambhung kalaèn Allah Ta'ala wa Rasulih. Kodhu asambhung ka Allah Ta'ala wa Rasulih odi'. Masalah dhunnya kalako. Wa azil ma bainana min bainina. Artèna bhârâng sè bâdâ neng abâ' nè ta' osa kèr-pèkkèr. Sè lagghu' dumalem urusan bân orèng ta' osa kèr-pèkkèr, lagghu' motoma lagghu', dumalem motoma dumalem. Sè pentèng sampèyan dâ' remma sè ngabbhiyâghi ibadah. Ghânèka odi'. Dhâddhi, masalah kalakowan bhâghus di budi mangkèn, pon tamaso' mangkèn, di akhir zaman mangkèn. Orèng pon ta' èjhâb sakalè ka akhèrat. Selalu mèkkèr kaodi'ân dhunnya sè jhâng-lanjhâng. Mèkkèr dhunnya ghi' bânnya' dhunnya, motor ngarakap kan sanèka. Pèssè bânnya', sabâ lèbâr. Sè bânnya' kan sè kaya kaodi'ân akhèrat ta' mèkkèr karo pon. Dhuri rèpodhâ urusan dhunnya, tekka ta' mèkkèr kaodi'ân akhèrat, tekka ta' jhâpo' ngajhi kodhu akhèrat. Padahal dhunnya ghun èangghuy sakejjhâ'. Lah, mon ongghuwân mèkkèr kaodi'ân akhèrat, èpasamporna dhi Allah Ta'ala, è dhunnya samporna, bi' lebbi neng akhèrat. Sanèka. Kor paongghuwân, jhâ' bâghâ-bâghâ mandi, sè mandi paongghuwân sanèka. Nyaman mon sanèka. Lah, katerrangan ongghuwân bânnè pas bânnya' pèssè, bhunten, atè selalu tennang. Mau kodhu bânnya' pèssè ta' calaka. Polana orèng mon ta', orèng sè pandâ' pèkkèran. Orèng mon ta' soghi, aro ta' ibâdâ, ta' ngabbhiyâghi nyo'on, pastè kowat. Nah, sanèka pendapat orèng sè ahli tangè ghânèka. Ma' nyangsara odi' berarti ro ta' ibâdâ ghâ-bâghâ, jhâ' nyangka'an sanèka. Sala, gini. Dhâddhi kasennengngan bânnè è dhunnya. Gara-gara ibâdâ, atèna sèrèna senneng dhi Allah Ta'ala. Wa idza qila man tahwa faqul ana man ahwa wa man ahwa ana. Artèna ètanya'aghi dhi orèng, "Bâ'na jhâ' pas senneng kaodi'ân, bâ'na jhâ' pas senneng ka dhunnya?" Ca' madhurâ sanèka. Kodhu senneng kaodi'ân akhèrat. Iyâ, usaha kabâlâ ka bâ'na engko' senneng kaodi'ân akhèrat, tapè kanyata'an nompo' dhunnya. Cerrè'en malipat. Karo ta' senneng kaodi'ân akhèrat, kan. Mon tanya'aghi, engko' ngabbhiyâghi kaodi'ân akhèrat, mon tanya'aghi. Kasimpulan odi' neng alam dhunnya, sakabbhiyânna orèng sè alako sala nèka abâ'na ta' sadar jhâ' sala. Anapa ma' sanèka polana ta' atobhât? Ta' bisa, den. Mangkè èkabâlâ 1000 kalè, bâ'na sala soma ta' endâ'. Hè, mending ngabâlâ. Soro ngako sala ta' endâ'. Mon ta' atobhât orèng nèka, mon atobhât, tadâ' pangartè. Odi' nè pangartè. Sanèka. Wa qala, bâdâ dhâbu pasèra musannif, fi hallir rumus. Ilem meccat, artèna ilem jhâlân kalowar odi' neng alam dhunnya, bi' lebbi neng akhèrat. Nèka padâ kabbhi jhâlân kalowar. Coba papraktèkaghi dhâbu nèka, ta' senneng, ya. Praktek nèka dhâbu. Praktèkaghi. Tsumma a'lam, mangkè ka orèng onènga sampèyan. Annaka, songghuna sampèyan, la tasilu, ta' bhâkal dâpa' sampèyan, ila manazil qurubat, dâ' tingkatna orèng-orèng sè ongghuwân ka Allah Ta'ala. Ta' èka' tarètan sampèyan ta' ngollè posisi senneng è dhunnya bi' lebbi neng akhèrat. Ca' Madhurâna sanèka. Hatta taqtha'a sitta aqabatin, sampè' nembus sampèyan nem kendala. Nem kendala nèka sè bâdâ neng sampèyan nem panyakèt. Lha nem panyakèt nèka torè tembus. Sampèyan marè katemmo senneng sè ongghuwân, bi' lebbi è dhunnya, napa bi' lebbi è dhunnya, bi' lebbi neng akhèrat. Al-aqabatul ula, dhinèng kendala sè partama, fatmul jawari anil mukhalifati syar'iyyah. Manèka amèsè sakabbhiyânna anggota dhâri melanggar atoran aghâma. Dhâddhi masè maksod, atoran aghâma torè pas kalako. Conto, marè subuh sampèyan jhâ' ru-kaburu sè kalowar, awirid sampè' mattowarè. Marè asar jhâ' ru-kaburu sè kalowar, awirid sampè' compet arè. Ghânèka praktek kerja pon. Kol 3 malem, kol 2 malem, jâgâ sampèyan, maca istighfar. Buktèyaghi pasan. Dinah jhâ' noro' anon sèra. Al-qudusul lafatun nasin ma'lufatil adiyah. Jadi, sè nomer 2, nafsu, kabiyasaan nafsu dhunnyana sè nyaman, hidup sederhana. Nèka. Anyegghâ nafsu dhâri kabiyasaan sè bangsa adat. Dhâddhi masè maksod. Biyasa nafsu dhunnyana nèka, toron ngala' sè dhi'-odhi'in, pas sè pentèng ta' loppo. Nèka. Praktekaghi nèka. Nèka kendala sè nomer 2. Al-aqabatus sholihat, salisa, fatmul qalbi anir ru'unatil basyariyah. Atèna jhâ' nèddhâ orèng sè bânnya'. Dhâddhi masè maksod, orèng sè bânnya' kan mèkkèr-mèkkèr sè nè-bânnè sè èpèkkèr. Engko' ngobuwâ sapè malè adu-udu, namen anu malè bânnya', paèlang neng ghânèka. Enga' ka Allah Ta'ala wa Rasulih. Praktek kerja, Pak. Lagghu' moto malagghu'. Jhâ' bherri' ajhâlân pèkkèran karo ka sè nè-bânnè, jhâ' bherri'. Putus sanèka. Pas, kendala sè nomer 4, fatmun nafsi anil kadurati tabi'iyah. Mènè mèghâ' nafsu dhâri kendhurâ kabiyasaan. Dhâri ma kabiyasaan, biyasana orèng kan tèdungnga lobâ. Nomer 5, fatmur ruhi anil bukharatil hissiyah. Anyegghâ roh dhâri oca'-oca' sè bangsa hissi. Artèna jhâ' anu, jhâ' bâddhâi oca'na orèng. Sè lèrèkan tadâ' sanèka. Sè bânnya' orèng kan maddhâi oca'na orèng, rosak. Lanè ècalè la pegghel la bârâ, tèng nyalem akopèng pètto'. Èlangaghi ghânèka. Napa ma' kodhu èlangaghi? Orèng bâkè ngalemmè nga' napa bhâi ta' aberri' sowarghâ. Sabâli kala nyacatna orèng saalam dhunnya, ta' tao berri' sèksaan. Sè pentèng Allah Ta'ala ta' nyala'aghi bân Ghustè Nabbhi sanèka marè odi'. Mon nyala'aghi ana' binè tetangghâ toro' jhâ' èyebbi. Sè pentèng abâ' ta' ro'-ngèro'. As-sadisatul aqlil khayalatil wahmiyah. Nomer 6 nèka pèkkèran-pèkkèran sè nè-bânnè jhâ' pajhâlân. Engko' taon sakèyan bhâkal dâ' iyâ, taon sakèyan bhâkal dâ' iyâ. Engko' anu, bhâkal anu, empon jhâ' mèkkèrana nga' ghânèka lè ta' ngel-ngel. Paèlang ghânèka. Cara. Dhâddhi, fatasarraf minal aqwatil ula ala yanabi'il hikamil qalbiyyah. Dhâddhi, sampèyan mon pon kendala sè ghellâ' sè partama nèka èjhâuwi, bhâkal ngaollè ilmu sè manfaat, paso'aghi ka atèna sampèyan. Èpangartè rang-sabhârâng bi' Allah Ta'ala. Èpanganalè. Nglarat orèng nèka malarat. Ètorè praktek kerja. Wa tatala'a minal aqabati tsaniyah ila ulumil ladunniyah. Sè sajhâng-lanjhâng ollè bhâbhurughân langsung dâri Allah Ta'ala. Wa taluhu laka fil aqabati tsalitsah alamul munajatil malakutiyah. Di rahasia-rahasia èpadhângngaghi ka sampèyan dâri Allah Ta'ala. Tobung parkara sè ta' peddhâng sanèka. Mon nem macem nèka lako. Sè ghellâ' ka. Kè awalè nga' ghânèka. Kasimpulanna la jhâ' bu-ambu enga' ka Allah Ta'ala wa Rasulih. Nèka. Jhâ' ngabuwâghi lako. Dhâddhi orèng mon ta' atobhât nè nya'-bânnya'an ngabuwâghi lako. Mon atobhât ngabuwâghi partolonganna Allah Ta'ala. Nètènè ngobâ nèka. Sèra bhâi mon pon ta' atobhât. Pagghun sè ambuwâghi lako. Mon dhunnyana, dhunnyana sè ambuwâghi. Mon pènter, pènterra sè ambuwâghi. Mon mandhi, mandhina sè ambuwâghi. Mon nya' pangèkodhâ, pangèkodhâ sè ambuwâghi. Mon ta' atobhât sèra. Ini ta' nè ngobâ, enga' ghânèka. Pas ghibâ matè ngambuwâghi enga' ghânèka ta' calaka'. Mon atobhât, èpangartè. Oh, engko' kodhu ngambuwâghi partolonganna Allah Ta'ala. Engko' kodhu ngambuwâghi syafaat Ghustè Nabbhi. Mapa sandhi pamèkkèran enga' ghânèka èbuktèyaghi bi' Allah Ta'ala. Pas bilâ atobhât èbuktèyaghi. Iyâ, bâ'na sè ngambuwâghi salaèn engko' bân utusan sèngko'. Dâ' marasa jâ' sè ngajhâk mandhur sanèka. Mon atobhât. Mon ta' atobhât, ta' èsarajângaghi ghi' buru karo. Tandhâ makè kabâlâ ta' tandhâ. Duh, mala nemmo bhâi nèko. Iyâ, jhâ' alako ma' ta' ngakan nèko. Iyâ, jhâ' ngobu sapè ma' rèpot abângonna. Iyâ, jhâ' dhâghâng ma' rèpot. Bânnè èlarang alako, alako kabbhi ghi' kèng ngambuwâghi lako. Paghun ngambuwâghi partolongan bân rahmat Allah Ta'ala bân syafaat Ghustè Nabbhi. Tapè mon atobhât sè bisa andi' pamèkkèran enga' ghânèka, ghi' buru bi' Allah Ta'ala ollè latèyan. Ghi' mon ta' atobhât ta' bisa sèra, bhâi la apal kètab salam dhunnya. Mon ta' atobhât, paghun ngambuwâghi kabâdâ'ân. Ta' nè ngobâ nèka. Dhâddhi mon pon atobhât, èajhâri bi' Allah Ta'ala, èburu ca' Madhurâna sanèka. Pon sanèka keterangan sè mandhâr-mandhâr manfaat. Salam. Ampunan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi faj'alhu.